Hello everyone, myself Namit. Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe my channel if you want to boost your score, and please share my channel towards the candidates so that everyone can get the good marks in the IELTS examinations and can understand about each and every module properly, and what type of systematic way they should use and they should add in their academics and in exam of academics and journal also. So now I want to explain about the task 2. As everyone know that task 2 has a more marks in the IELTS exam of the writing rather than the task 1. So we should be conscious towards writing task 2. It's very convenient to take a marks and boost the marks in the writing if you want to get the good scores in the task 2. So listen very carefully. फस्ट ऑफ ऑल राजे जो सिस्टमैटिक पोर्शन तुम ऐड करना है वो प्रॉपरली इस बेसिस से करना है कि इंट्रोडक्शन का जो पोर्शन है वो थोड़ा प्रॉपरली क्लीयर होवे कि तुम कहना की चाहते हो टू द एग्जामिनर. सो इन दिस वे यू कैन बूस्ट योर स्कोर. फर्स्टली अज आप डिस्कस करांगे अग्री और डिसअग्री द पोर्शन. एग्री और डिसअग्री के ऑलमोस्ट बहुत सारे स्टूडेंट्स को बहुत सारिया कन्फ्यूजनस होंदियां ने. आई विल आल्सो गिव यू सम ऑफ द स्ट्रक्चर विच मे बी हेल्पफुल इन ऑर्डर टू बूस्ट योर स्कोर. सो लेट्स स्टार्ट. टुडे आवर टॉपिक इज अबाउट म्यूजिक हैज बिकम and will continue to be a universal language of mankind. To what extent do you agree or disagree? I have taken this topic because it has been attempted by the candidates in the examination of IELTS. Official test ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜਾ topic ਹੈ ਉਹ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, and most of the candidates didn't understand properly about that topic. So that's why I am going to explain. ਇਸੇ topic ਦੇ ਜਰੀਏ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗੀ ਕਿ agree disagree ਦਾ ਜਿਹੜਾ format ਹੈ, agree disagree ਦਾ ਜਿਹੜਾ पोर्शन है जिहड़ा मतलब इंट्रोडक्टरी पार्ट है वो किवें स्ट्रोंग बनूगा. एक्चुअली राजे इंट्रोडक्शन ते कंक्लूजन बहुत ही स्ट्रोंग होना चाहिए थोड़ा इफ यू वांट टू बूस्ट योर स्कोर. सो अज आप अग्री ते डिसअग्री दा पोर्शन भी क्लीयर कर लांगे ते एक टॉपिक बारे नॉलेज भी लै लांगे जिहड़ा थोड़ा जिहा ट्रिकी लग्या सी स्टूडेंट्स नूं. आ की कह रहे हैं कि म्यूजिक है जिहड़ा वो बन चुकिया तो कंटीन्यू भी रहूगा पूरी दुनिया के विच सिमिलर एक यूनीवर्सल एक ग्लोबल लैंगुएज के तौर पर. किन्ने हद तक तुसीं अग्री करते हो तो किन्ने हद तक तुसीं डिसअग्री करते हो. Firstly, use some of the vocabulary words so that you can make your writing more imperative. फस्ट जो वर्ड तुम यूज़ करना है एज यूजल जिमें आप पहले यूज़ करते होंगे अनडनाएबली इट्स देयर इज़ नो डाउट. ये कोई शक ही नहीं. तुम जो वर्ड्स यूज़ करने हैं उस ऐड कर लो अनडनाएबली. अनडनाएबली का मतलब होंगे देयर इज़ नो डाउट. उस तो बाद रीजुविनेट द टायर्ड माइंड फ्रॉम द मोनोटोनस ऑफ हैक्टिक स्कैड्यूल. हैक्टिक स्कैड्यूल की होंगे जिहड़ा अपना डेली रूटीन का बिजी स्कैड्यूल होंगे. डील विद द सेंटीमेंट्स. सेंटीमेंट्स की होंगे इमोशनस लाइक कदे अपना मूड किदां दा होंगे कदे किदां दा होंगे वो अपने सेंटीमेंट्स होंगे. उस तो बाद एकेडमिकली अपनिया 3 लाइफ्स होंदियां ने. एक होंदी है स्टूडेंट लाइफ दैट इज़ नोन एज एकेडमिक, एंड एक होंदी है मम्मी पापा नाल लाइफ ते अपनी पर्सनल लाइफ. पर्सनल दे विच सो पर्सनली यूज़ करांगे. प्रोफैशनली जिवें आपां कोई कामकार करते हैं उहदे विच अपनी लाइफ होगी. नैक्सट है आपां जिहड़ा अपने कोल यूनीवर्सल पोर्शन है उहनूं की कुछ यूज़ कर सकते हैं. ग्लोबल, इंटरनैशनल, वर्ल्ड वाइड, ऑल अराउंड द वर्ल्ड. ठीक है, वाइडली असैप्टेड. तो वो सारे पोर्शनस दे विच आपां थोड़े जे सिंपल जे वर्ड्स यूज़ करांगे. दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नॉट ओनली फॉर दिस एसे बट ऑल्सो फॉर डीलिंग विद अनदर एसेस लाइक टूवर्ड्स द मूवीज़, टूवर्ड्स द एक्शन पोर्शनस ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਆਪਣੇ माइंड ਨੂੰ रिफ्रेश करते हैं ਉਹਦੇ टूवर्ड्स इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. लाइक टूरिज्म पोर्शन ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ यूज़ कर सकते हो. स्पीकिंग ਦੇ ਵਿੱਚ भी यू कैन मेक योर स्पीकिंग मोर इंपैरेटिव ऑन द बिहाफ ऑफ दीज वोकैबुलरी वर्ड्स. सो लेट्स गो विद इंट्रोडक्शन. How we can make our introduction more imperative in the agree or disagree portions. So firstly पहला verify करो कि कहना की है. तुसी सारे ने मतलब जे तुसी चाहते हो भी थोड़ा इंट्रो पार्ट बहुत वधिया जावे. अगर एग्जामिनर नो फर्स्ट इंप्रैशन इज़ द लास्ट इंप्रैशन एज एवरीवन नो दैट. सो यू शुड गो विद द फर्स्ट इंप्रैशन वेरी नाइसली so that the examiner will give you the marks.
ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਐਂ ਦੇਖੋ, ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਅਗਰ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨਰ ਨੂੰ ਕਨਫਰਮ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਨੰਬਰ ਦੇਊਗਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਰਸਤਾ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਦਾ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਸਕਾਈ ਡ੍ਰੀਮ ਜਿਹੜਾ ਭੁੱਚੋ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਟੂਏਟਡ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੂਗਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਫੀਲ ਕਰੋਗੇ। ਸੋ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨਰ ਆਲਸੋ ਟੇਕ ਦ ਸੇਮ ਟਾਈਪ ਆਫ ਫੀਲਿੰਗ ਵੈਨ ਯੂ give the topic and when you give the introduction out of your topic. So that's why you should always give the reliable and trustworthy and proper relevant situations in your introduction. So music ਤੇ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, undeniably music is considered as a soul of person. undeniably ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, there is no doubt, considered ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਪੈਸਿਵ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਪੈਸਿਵ ਟੈਂਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਤਾ। ਐਜ਼ ਅ ਸੋਲ ਆਫ ਪਰਸਨ, ਇੱਕ ਆਤਮਾ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਵੇਂ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਿੰਪਲ ਬਣਾ ਦੋਗੇ, ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਓਗੇ, undeniably music is considered as a soul of person. It has become a global language that likely to be increased. ਤੁਸੀਂ will ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਵਾਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੈ, that likely to be continued, ਤੁਸੀਂ will ਵਾਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ likely to ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ seems to be ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਕੰਡਕਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਸਟੇ ਰਹੂਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਰਿਲੇਟਿਡ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਪੈਰਾਫਰੇਜ਼ਿੰਗ ਹੋ ਗਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਆਈ ਅਗਰੀ ਵਿਦ ਦਿਸ ਪੁਆਇੰਟ, ਆਈ ਡਿਸਅਗਰੀ ਵਿਦ ਦਿਸ ਪੁਆਇੰਟ, ਆਈ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਅਗਰੀ ਵਿਦ ਦਿਸ ਪੁਆਇੰਟ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਥੋੜਾ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਵਧੀਆ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿੱਦਾਂ ਕਵਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, undeniably music is considered as a soul of person, although I agree with the statement where the music has become a global language and it seems to be continued, global language of mankind and it seems to be continuous। ਦੁਬਾਰੇ ਰਿਪੀਟ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, although ਤੇ but ਵਾਲਾ ਕੰਸੈਪਟ ਲੈਣਾ। ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਇਸ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਨਾਲ ਅਗਰੀ ਹੁੰਨਾ, although I agree with this statement that music has become ਜਾਂ ਫਿਰ music has been considered ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲਿਆ, music has been in the has been noticed, considered ਨੂੰ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਬ accepted, has been accepted, a global language and it seems to be continued ਜਾਂ it likely to be continued, but the real feel that can be observed by the person in the form of words cannot be denied. The real feel that can be observed by the person from the words cannot be denied. ਜਿਹੜਾ ਫੀਲ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵਰਡ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਡਿਨਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਜੇ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਅਗਰੀ ਹੋ ਗਏ। ਥੋੜਾ ਕੰਪਲੈਕਸ ਪੋਰਸ਼ਨ ਐਡ ਕਰੋਗੇ, ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਯੂ ਕੈਨ ਬੂਸਟ ਯੂਰ ਸਕੋਰਸ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਪਾਰਸ਼ਲੀ ਅਗਰੀ ਕੀਤਾ ਵੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਆ ਕਿ ਗਲੋਬਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਇਹ ਕੰਸੀਡਰ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਆ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਵਰਡ ਸੈਂਸ ਆਫ ਵਰਡਸ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਪੰਜਾਬੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹਦੀ ਸੈਂਸ ਆਫ ਵਰਡਸ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਇੰਪ੍ਰੈਸ਼ਨੇਟ ਕਰੂਗੀ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਅਰ ਆਰ ਮੈਨੀ ਆਰਗੂਮੈਂਟਸ, there are many number of arguments which I would like to substantiating my views. The primary factor is that music holds an indispensable role in the life of the person because it deal with the sentiments of the people, sentiments of the person, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ emotions ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਦਾ, ठीक है। So that's why it is considered, it is always, it has become the laser pursuit of the person। ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਹ ਕੀ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, laser pursuit ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ। laser pursuit ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲੇ, hobby ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। that's why it has become a laser pursuit of the people because people rejuvenate their tired mind from the monotonous of daily hectic schedule। daily hectic schedule ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ which the person has not only academically but also personally as well as professionally, ठीक है। so in this way it can be seen that music and beat of the music always enhance the mind and re-energize the channelize the tired mind of the person।
फॉर एग्जाम्पल के तौर पर आप एक्सप्लेन करांगे कदे भी राजे तुसी राइटिंग दे विच इनफॉर्मल पोर्शन ना पाया करो। फॉर एग्जाम्पल फॉर इंस्टेंस इदा ना लिखा करो ट्राई टू एक्सप्लेन इन द फॉर्मल पोर्शन बाय एडिंग सम ऑफ द पोर्शनस सम ऑफ द ग्रामैटिकल सेंसेस। तुसी की लिखोगे अगर एग्जाम्पल तुसी सैट करनी है टू इलैबोरेट एन एपिटॉम विच कैन बी कंसीडर्ड इज दैट, जां तुसी लिख सकते हो टू साइट एन एग्जाम्पल टू इलैबोरेट एन एपिटॉम विच कैन बी कंसीडर्ड इज दैट, जां फिर टू साइट एन एग्जाम्पल। Academically, in the academics, every candidate have a voluminous syllabus, so long hours always they have to devote towards their studies. That's why they exhausted a lot, and they can regain their power of mental sense only by listening to the music. So the beat of the music and the lyrics of the music always enhance the mind of the person and re-energize the energy of the person. सो इस तरीके दे नाल अपना जिहड़ा ये पोर्शन है कंप्लीट हो गया कि यूनीवर्सल लैंगुएज किवें आ, क्योंकि एक म्यूजिक है जिहड़ा वो एक बंदे नूं सूद करदा, एक बंदे नूं ओह सूद करदा। इट डजंट मैटर लैंगुएज मैटर नहीं, एक म्यूजिक दी आपां इंपॉर्टेंस दसी आ। नैक्सट दे विच आपां दसांगे कि लैंगुएज दा की मैटर आ। नैक्सट आपां कवांगे ठीक है पैराडॉक्सिकली वर्ड यूज़ करोगे जो तुसी कंट्रास्ट वर्ड यूज़ करना है यू शुड गो विद पैराडॉक्सिकली, दैट इज़ मोर इंपॉर्टेंट इन ऑर्डर टू बूस्ट योर स्कोर। क्योंकि पैराडॉक्सिकली एक तो वर्ड हो गया एडवर्ब का पोर्शन, एक थोड़ा हो गया वो वोकैबुलरी पोर्शन। इन दिस वे यू कैन बूस्ट योर स्कोर्स। Paradoxically, it can I'm more inclined towards the view that the sense of the words also crucial for the person in order to take a proper feel. For example, national anthem, ठीक है, everyone just want to listen on in their own language so that they can understand about the language of the music properly and the language and words which are always come in the national anthem so that they can take the proper feel. Not only this but also the sense of the words also play an important role during the dancing in the celebration, as everyone know that without dancing celebration is incomplete and the person can not enjoy properly. So while dancing the person can dance just on the tune, but the real dance which can be observed by giving the facial expression, by giving the body language expressions in front of others and by taking a proper satisfaction towards their dancing, ठीक है, only it can be only come just because of their own language which they can understand very easily. ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਦਾਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। For example, if in the celebration of Indians, if there is a music of which is always in the Spanish language, अगर Spanish language the music celebration of Indian people दी होवे, they cannot enjoy properly the celebration while dancing. Dancing ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ sense of words, ਇੱਕ sense of potion ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ mental growth ਨੂੰ ਮਤਲਬ परमिशन ਦਿੰਦਾ है कि ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ facial expression ਆਪਣੀ body language ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ use ਕਰਨਾ है। So that's why ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਆ ਜਾਊਗਾ conclusion that also should go with a impressionable portion। ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਊਗਾ? After pondering a great deal of thought, I came to the conclusion according to my perception whether the music has become same worldwide in the form of language, because music always holds an important role in order to give the proper satisfaction to the person in the mental forms, in order to re-energize the energy of the person which always come from the beat of music. But on the other hand, the real feel the person wants to get by listening to the national anthem, ठीक है, so it always go right in the right direction just because of the language of the mother tongue of the national language, because national anthem always give the proper feel in the national language. So इस तरीके दे नाल ये सीगा ऐसे जिन्हों अपने यूज़ करना है, तो कुछ जो कॉमन वर्ड्स मैं थोड़ा वोकैबलरी के पोर्शन के दसे हैं वो हो गए। एक सिस्टमैटिक पोर्शन ऐड करो राजे, इंट्रोडक्शन तो कंक्लूजन तो ऑलमोस्ट तुसी प्रॉपरली समझ ही गए होंगे,
ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫਸ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਲਾਈਕ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਟੋਨ ਕਿਤੇ ਆ, ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਖਿਆ ਦੈਨ ਗੋ ਟੂ ਦਾ ਅਨਦਰ ਪੁਆਇੰਟ, ਉਹ ਜਸਟੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਲਿੰਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪੁਆਇੰਟ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਜਸਟੀਫਾਈ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਲਿੰਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਟੂ ਲਾਈਨ ਯੂ ਸ਼ੁਡ ਗੋ ਸਮੂਥਲੀ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਾਈਪ ਆਫ ਲਾਈਨਸ, ਲਾਈਕ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਮਤਲਬ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਰੱਖਣਾ ਉਹਨੂੰ ਜਸਟੀਫਾਈ ਕਰੋ ਵੀ ਹਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਵੀ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨਾ। ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਪੁਆਇੰਟਸ ਲਿਖਤੇ ਦੈਟਸ ਆਲ ਆ, ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਈਟਿੰਗ 'ਚ ਸਕੋਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਦ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨਰ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਟੇਕ ਯੂਅਰ ਆਈਡੀਆਜ਼ and more important thing in front of your examination is justification of your words। लैंग्वेज पोर्शन है ये लैंग्वेज, सो लैंग्वेज ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਸਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਮੈਟਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ ਕੋਹरेंस एंड कोऑर्डिनेशन ऑफ वर्ड्स द एग्जामिनर विल अंडरस्टैंड और नॉट, और उसे बिहाफ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾर्क्स हैं वो इस रिलेटेड होते हैं। So in this way this was one of the task 2 of the writing। I hope करदी हाँ properly समझ आया होगा। If anyone have any kind of doubt, as usual you can comment on my video and you can also subscribe my channel and you can see all the videos if you have any kind of doubt regarding the speaking portion, regarding task 1, reading also, that is also challengeable for everyone in order to manage the time, and in the description box you can take each and every videos in order to boost your score। Thank you so much।